Evet. 1700. merdivene geldik. Bu yani yolun yarısını aşmış bulunuyoruz. Bir bu kadar daha var. Artık nasıl olacak bilmiyorum. Bu şekilde olacak ama bunlar benim kadar terlemiyor. Benim şu anda kolumu sıksan su fışkıracak. Yani vücudumdan resmen şelale gibi sular akıyor. Terliyorum. Acayip derecede terliyorum. Yanımızda su var. Sıkıntı yok o konuda. Burası düzlük galiba. Ya. Amanin bir de bunun inişi var. Uy. Evet. Tabii ki doğa muhteşem. Doğa muhteşem. Yeni bir videoda daha biraz düzlük ya. Okey. Burada ne yazıyor ki acaba? 3300 steps. Nabo. Back. Nabo. Evet.